IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalin nga emosyonal ni Governor Cecilia Araneta Marcos iti pa nakaselebrar ti may kasangagasot 28 at 20 Philippine Independence Day iti Hunyo 12, 2026. Segon ken kuana, ikarkararag na ti panagayat ti Diyos iti pagilyan ken kadagiti umili iti baet kadagiti karit ken riribuk iti politika iti agdama. Inbatad na anam namain na amalpasen ti saan na panagkikinawatan ken panagiginura dagiti leader iti pagilyan tapno mapabilik ti panagkaykaysa dagiti Pilipino. Mainay giti daytoy sinaludaran na dagiti amin a Pilipino ang nagsakripisyo ken nakilaban tapno magunod iti waya-waya iti pagilyan. Dinayaw na pay dagiti banwar nga Ilocano ang nagaramid iti bukod da kontribusyon iti pakasaritaan iti pagilyan kasda Juan ken Antonio Lona, General Artemio Ricarte, Gregorio Aglipay, Roque Ablan Sr., Ferdinand Marcos Sr. ken Josefa Llanes Escoda. I was doing the replaying. I got a bit emotional, especially after I heard the taps of the uniformed personnel, the trumpet. No? Medyo na-emotional ako kasi I then uttered a quiet prayer na talagang as we celebrate the 128th Independence Day, sana all of us take to heart talaga na we have our love for God and our love for country and our love for our kakaiyans. That's our credo as public servants. So I also pray that throughout the archipelago, all leaders have that same sort of mindset na wala na po mga hikwaan o kung ano-ano man, sana po ay talagang lahat po tayo ay magkaisa. Kabayatan na in panakkel nilawag City Mayor James Brian Alcid ti panakaited ti biag ken panagsakripisyo dagiti Pilipino asana simuko tapno masalakniban iti pagilyan. Freedom for us from the very beginning is an act of imagination. We believe in the nation first before the nation could believe in itself. And that is how all freedom starts. Not with a treaty, but with the stubbornness to say, "Ata waya-wayami." Granted independence feels like a gift. However, declared independence feels like a fight because maysa Filipino, maysa na Ilocano, independence is not something you wait for. It's something you name, claim, and defend. Iti sa Balia Bangir, linagipmet ni Ilocos Norte 2nd District Representative Angelo Marcos Barba ti kinatured dagiti nakilaban a Pilipino anang ipatungpal iti waya-waya ken iti soberanya ti Pilipinas. Aday ito'y kapag nagselebrar tayo iti may kasanagasot wa pulong ken pulo anibersaryo di pa nakawaya-waya ipagilian tayo Pilipinas ken saan tayo magupet itlipatan na iti banwar na isuda itigapu na numapay waya-wayaan tayo. Di waya-waya kay saan laing atawid na naawat tayo kadagiti banwar dito'y at pagreganan ang masapol sa limit natin ken papalinin ang imbag para iti pagsayatan at iti kakailian iti komunidad din siya tayo ng Ilocos Norte ken iti pagilian tayo Pilipinas ken para itinasaysayat ang masakbayan na iti subar sa luno ang kapatutan. Kamaudyanan na daytoy pa nagselebrar ti Independence Day nga addaan tema kalayaan, kinabukasan, kasaysayan ket mangipalagip iti publiko at waya-waya amaw awat itak ket bungat ti panagsakripisyo dagiti banwar iti pagilyan isu ang masapol a salakniban babaen iti panagkaykaysa ken responsable a panagserbi iti pagilyan. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.